Марша догӀийла шу массо а. Тахана шариатский политика ю-кх вай, юй, Гуьмс? Иншаллах, да. Иншаллах, иншаллах. ТӀаккха доӀа дина дӀадоладой вай вайша дарс? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, иншааллах, Дала мукъалахь, АллахӀа пурба лахь, вайна вай доьшур ду тахана шариатский политика чуьра. Шариатский политика жайна доьшур ду вай. الوجيز في فقه الخلافة аьлла, бусалба нахана кхетам луш, бусалба нах жахӀил ца хилийта, шайн хьокъах лаьцна деана долу Къуръан чуьра, суннат чуьра, асхьабий дахарера, бусалба нах шайна юккъахь низам муха хӀотта деза, пачхьалкх муха хӀотта еза, и дуьйцуш жайна ду яра. ТӀаккха галбелла болчара хӀун лелийна аьлла дуьйцуш ду, кху тӀехь кӀеззиг делахь дуьйцуш дуй хьуна, пачхьалкх хӀоттийра хьокъах лаьцна. Делахь вай ма-хаъара, вай ма-аллара, вайна оьшург цӀена дерг ду, галдаьллачух лардала дезаш ду вай бусалба нах, дакъаза ца бовлийта, жоьжахати чу ца бахийта и бусалба нах, цундела цаьрга куьг кховдош ду бусалба дино, ай, бусалба наха куьг кховдош ду, жайнаш яздинчара, то есть жайна яздинчара, аса Ӏилман тӀехь къахьегна болчара, бусалба нах тилбелла, жоьжахати чу ца бахийтархьама, АллахӀа Ӏалашдо вай цу жоьжахатех, АллахӀа оьгӀаз кӀел ца дахийта вай. ХӀинца кхечира вай, ши низам дийцира вай. Ши низам шарӀи ши низам ду. ШарӀи ши низам ду, муха хӀоттуш ву аьлла паччахь. Цхьа низам элира вай, уггаре дика нах оцу шахьар чуьра правовой пачхьалкх хилар билгалдоккхуш дуьйцуш ду-кх вай хӀинца. Правовой пачхьалкх хилар билгалдоккхуш. ТӀаккха вай ма-аллара, нахана моьтту керста наха дуьйцу дера, бусалба наха оцу цхьа хьалхабевллачара шайна юкъахь барт а бой, иштта паччахь хӀоттуш ву аьлла, хьалхабевллаш хӀун ду цига лууш дерш, цхьа наха цхьа хьалхабевлла бу бохуш болу шайна юкъахь паччахь хӀоттуш ву аьлла, оцу керста наха дуьйцуш долу хӀуманаш а, мунепакъ наха дуьйцуш долу хӀуманаш а дӀа а лоций цара, тӀаккха и керста нехан низамана реза хуьлу уьш тӀаккха бусалба нах. ГӀийла ийманаш хилар бахьана долуш, гӀийла кхетам хилар бахьана долуш, динах кхетам ца хилар царна ду. Да, оцу керста наха, мунепакъ наха, бусалба динна, бусалба нахана лелош ямартлонаш ю цхьа а шеко йоцуш. Мичара бовлуш бу иза, муха хӀоттуш ду уггаре хьалхалера низам, элира вай, шура юккъера. Шура муха хуьлуш ю, оцу наха хьалуш ю и шура. Оцу наха хьалуш бу и нах. Цхьаболчара моьтту, масалан, и шура, баракаллаху фикум, даима Ӏисмат хуьлу моьтту оцу шура юкъа воьдуш волчу стагана. Ӏисмат бохург хӀун ду? Гал ца волуш ву моьтту шура юкъа воьдуш волу стаг. И гал ваьлча-м цуьнан гар дуй хьуна, Ӏисмат ай, маьрша хилар и стаг дӀаволуш валахь, я шура юккъера дӀавала йиш йолуш ма ву иза, цо цхьа хӀумаш нарушить дахь, и динана ямарт хилахь, уггаре хьалха. Бусалба нахана ямарт хилахь иза. Бусалба пачхьалкхан бохург ду-кх вай иза, бусалба нахана, оцу къоманна ямарт хилахь иза, тӀаккха бусалба дин пачхьалкхана ямарт хилахь иза, тӀаккха Ӏисмат дӀа ма йолу цу юккъе, дӀа ма богӀу уьш тӀаккха. Ӏелам стаг ву бохург ямарт хилахь юха а. Бусалбий, керстий леттачу хенахь, уьш чу-чу баханчу хенахь, хӀо меттиг улле хӀоьттина тхуна накъост оьшу Ӏелам наха аьлла, цу меттиг ямартло яхь цара, Ӏисмат эр ду-кх вай, уьш хӀинццалц Ӏелам нах бара, лараме бара уьш, делахь ларам болчу дӀабели цаьргара, хӀунда бели, улле хӀоьттина накъост хила дӀахӀиттина боцу дера, оцу хӀуманна, тӀаккха цундела Ӏелам нах хила ца хаьа суна дуй хьуна, бусалба наха дахь иза даккхий къинош хилча иза, Ӏелам наха хӀете-вете деш хилча иза, кхин а доккха хир ду иза. ХӀунда аьлча наха и Ӏеман нах бац, царна тӀаьхьахӀуьттий дӀабоьлху и нах. ТӀаккха нахана цу Ӏеман саго лелош дерг дин ду моьтту. Цу Ӏеман саган, оцу мотт бийца Ӏеман саг вуй, бусалба дин мотт бийца Ӏеман саго лелош дерг дерриге дин ду моьтту. ТӀаккха и галваьлча цунна тӀаьхьа и тоба гал йолий дӀайоьду. Иза кхин а чӀогӀа дакъазло ю иза бусалба нахана юккъехьа. Цундела, тӀаккха, Аьлла, элира кхо, ворхӀалгӀа къа ду аьлла, ворхӀ къинах уггаре даккхий долуш ду къинойх къа ду аьлла, والتولي يوم الزحف аьлла, керстий, бусалбий чу-чу ваханчу хенахь букъ тохар оцунна уггаре доккха къа ду. Шен оправданеш лоьхур ю, цхьацца цӀерашца шен оправданеш лоьхур ю, делахь تولي يوم الزحف дар иза жима хӀума дац, بارك الله فيكم. ТӀаккха шолгӀа низам элира вай, хьалха низам, шура царна, цу юккъера, уггаре дикачу нахана юккъера, оцу къомо шайна юккъе диканиг хаьржина, уггаре дика верг шура юккъе бахана, уьш أهل الحل والعقد бохуш. Цу юккъера цара хӀинца шайна юккъера уггаре дика верг хоржу цара хӀоттучу хен бусалба паччахь. ШолгӀа низам дийцира вай цул тӀаьхьа, истихлаф, шена тӀехь преемник витар, шена тӀехь ша дӀаволчо, как Абу Бакр Сиддикъ санна, шена тӀехь витар Ӏумар бин Хаттаб. Муха витина, хӀинца паччахь хӀоьттина вац аьлла дийцира кхо, вукху присяга йина ца хилчахьа, Ӏумар Ӏабдул-Ӏазизо а кхетира и. И масъалат Ӏумар Ӏабдул-Ӏазизо кхетира шена тӀехь дуьйхьуна бусалбачу нахана. Ша хӀоттучу хен Сулайман бохуш волу омейядский пачхьалкхе паччахьо, ша хӀоттучу хенахь преемника, нагахь санна аша шен байӀат ца дахь, нагахь санна аша ша хӀотта ца вахь, чӀагӀ ца вахь бохург ду-кх иза, после того преемник хӀоттинчул тӀаьхьа. ТӀаккха бен ша шуна Ӏедал хуьлуш дац шуна бах цо. Ӏедал тахана бусалба нехан доций хаа деза, бусалба нах, массеран бусалба нехан Ӏедал доций. Кхетий вай? Массеран бусалба нехан тахана Ӏедал дац, нагахь санна оцу أهل الحل والعقد дуьйхьуна присяга йина ца хилчахь. Цкъа хьалха أهل الحل والعقد билгал ма ваккхий дуьйхьуна. ТӀаккха дуьйхьуна хӀу бен хуьлуш дац иза. Ша Ӏедал ду бохуш верг иза лартӀахь вац иза. Я бидӀат чу вахана иза, Ӏумар Ӏабдул-Ӏазизо ма-аллара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. БидӀат чу бахана мел бу уьш дин галдаьккхина, шаьш суннатехь бу бохуш, шаьш шарӀан тӀехь бу бохуш, шарӀан тӀера а баьлла, тӀаккха бидӀат чохь бу и нах дуьйхьуна. Керста пачхьалкх хӀотта гӀерташ цхьаъш бу дуьйхьуна керстаналли тӀехь, вуьш бидӀат чохь бу дуьйхьуна. Дала ма дохаде боху вай дин. Дала вай дин ма дохаде боху. ТӀаккха цо ша аьлла, Ӏумар Ӏабдул-Ӏазизо, ша иттибаӀ еш ву аьлла, ша тӀаьхьавогӀуш ву аьлла, шела хьалха хилла болчарна. Ӏелам саг ма ву иза. Цундела иттибаӀ еш ву ша аьлла, ибтидаӀ еш вац иза. Новый хӀума, керла хӀума юкъадоккхуш вац и дин дохуш. Цундела, بارك الله فيكم, преемник хӀотта хилчахь, бухахь болу أهل الحل والعقد цара чӀагӀ ца вичахь хуьлуш вац иза дуьйхьуна. بارك الله فيكم. ТӀаккха кхозлагӀа вариант, шарӀо узаконить йина яцара, зулам ду аьлла юара, делахь бусалба дин пачхьалкх цо хӀоттуш елахьа, Ӏад вита ба, иза цӀий ма Ӏанде баха, дуьне хӀумаш бахьана долуш аьлла. يرى القهر والاستيلاء, аьлла кхозлагӀа масъалат ю кхо юьйцург хӀинца. يرى عامة أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة бу Ӏамматан, общем, царна хӀу гуш ду баха. أن من تغلب على المسلمين, бусалба нахана коьртаваьлларг вуй, تغلب على المسلمين. Бусалба нахана коьртаваьлларг боху, من المسلمين, бусалба нахах. ХӀа, дац шуна иза, керста нах бу-кх, тӀехьа лаьтташ оцуьнан, цхьа коьртавала гӀерташ цхьаъ ву-кх, цуьнан тӀехьа лаьтташ керста нах бу, хӀа, и вац шуна, иза къобалвийр вац шуна лартӀахь болчу бусалба наха. ЛартӀахь болчу, динах кхетам болуш болу бусалба нах и къобалвийр вац шуна, بالسيف, турнца коьртаваьлла-кх иза. Бусалба нахана юккъера, бусалба нахана коьртаваьлла иза. انعقدت له الإمامة, имам хила, бусалбанийн паччахь хила дӀахӀутту хьуна и баха. ووجبت له الطاعة ما أقام في الناس كتاب الله. Ваджиб ду-кх бусалба нахана, хьенех-минех дӀавахана волу цуьнан дуьхьа доцуш, цӀий ца Ӏанош, шолгӀа веанчунна шарӀанца хьукам деш веана ву-кх иза. Бусалба нахана цӀий ца Ӏанадеш Ӏад Ӏар ваджиб ду-кх хьуна цунна муьтӀахь хилар боху, цо пачхьалкх хьаяьккхинехь. Кхетий вай? ТӀаккха цо كتاب الله муха элира цо? ما أقام في الناس كتاب الله. Къуръан, сунната цо дӀа мел хӀоттийна цу нахана юккъехь. Цо шарӀан кхайкхина, шарӀан кхойкхуш низам дац цуьнан. Цуьнан муьтӀахь хила мегаш дац, цуьнан тӀаьхьа хӀотта мегаш дац. Противоположно бохуш ду жайнехь. وذلك لينتظم شمل المسلمين. ХӀунда бохуш ду иза? Бусалбанийн ницкъ цхьаъ хила дӀахӀоттийтархьама, третья сторона керста нах буй догӀу дехьара, царна лаарг ца даккхархьама, цаьрга бусалба нах хӀаллак ца байтархьама. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна тӀом боьдуш хилча муха хьал ду иза? ولتدرأ الفتنة التي تترتب على الصراع بين أشياع الإمام المتغلب وأشياع الإمام الأول. لتدرأ бах, ولتدرئ فتنة, питана дӀадаккхархьама, догӀур долуш долу последствия юкъе боху иза, и хӀума дичахь. При, хӀу олучу, захват власти йичахьа, хӀу гӀуллакх цига ба. Обычно хуьлург хӀу хуьлу хьуна аьлчахь, захват власти йичахь, цӀий Ӏанадар долу цхьаболчеран ду. И ца хилийтархьама, первый хилла, хьалха хилла имаманий, тӀаьхьа тӀевогӀуш волу имаманий. Кхетий, и ца хилийтархьама, цундела бохуш ду иза, тӀаккха шолгӀа дӀахӀоьттиний, иза хьалха дӀаваханарг дӀавахана кхинца, масала. И шолгӀа дӀахӀоьттинчунна а цуьнан муьтӀахь хир ду шу баха. И хьалханиг дӀа ма ваханий, захватить ма йиний уже власть. И захватить йинехь ду иза. Амма йина йоцуша, власть йина йоцуша, цхьа пана махка охьахийна, ша имам ву бохуш, валахь дуьйхьна, мича мила а ца хууша, къайла а вуьллуша, кхетий, цуьнан имам ма ца хуьлу. Ал-имаму джунна аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имам бусалба нахана щит ю аьлла, бусалба нах тӀехьа дӀалечкъаш ду. ТӀаккха, ва залика лиянтазима шамлул муслимин, бусалбанийн низам дӀахӀоттархьама, чӀагӀбалийтархьама, уьш цхьаъ хилла цхьана низамехьа. Вай эла тӀаккха, ва литудри ал-фитна, фитан дӀадалийтархьама, бусалба нахана юккъахьа хир доцуш последствия хуьлуш элира-кх вай, пачхьалкх хьайоккхуш, нуьцкъала хьаяьккхичахь хуьлуш долу хӀума ду иза боху, хьалхалерий тӀаьхьа тӀевогӀуш волу имаман юккъехь. Ва лима ятараттабу Ӏалал къавли би Ӏадами имамати мин бутлани ахьками ва Ӏукъудихи ва саири тавлиятихи. ХӀун хир боху кхин? Ӏалал къавли, алахь нагахь санна цуьнан имамство признавать ца деш яц бохий, шарӀ дӀахӀоттийна ву-кх иза шолгӀа веанарг, хьалханиг дӀа а ваьккхина, захват власти йина-кх цо. Би Ӏадами имамати, имам вац баха хӀун хуьлу цунах боху? Ахькамаш дуй оцу имам хьокъехь лаьцна касаться деш, оцу пачхьалкх хьокъехь лаьцна касаться деш долу ахькамаш дуй, уьш ша нолле доьду-кх иза. Кхетий вай? ТӀаккха договораша нолле ма йоьду и дац бохуш хилча. Кхетий вай? Ва саири тавлияти, хӀинца бусалбанех дац-кх, масалан, бусалбанех имам ву аьлла, халифа ву аьлла, общий договораш яц-кх бусалбанех цхьанна а агӀор. Также, масалан, цхьа определённый къам а ду-кх вай. Церан дац-кх дуй хьуна, хьалхаваьлла имам вац, я паччахь вац, я пачхьалкх а яц церан, и пачхьалкх ца хилчахь, и хьалхаваьлла имам а церан ца хилчахь, тӀаккха важа еш йолу договораш от именем дуй хьуна виртуальный пачхьалкх эр ду-кх вай цунах дуй хьуна. И еш йолу договораш нолле дуьйцуш ду иза, хьакхеташ долу къамел жайнехь дуй хьуна. Кхетий вай? ТӀаккха цундела цкъа хьалха оцу пачхьалкхан кеп хӀоттайо, оцу пачхьалкхан бух хӀоттабо, тӀаккха еш хуьлу договораш. Амма хӀора тобанаш шай-шай договораш йолчахьа, цуьнах бохам хуьлу. МостагӀа хуьлу, оцу шайн нахана юккъахь а хуьлу, тӀаккха кхечарна юккъахь а хуьлу, баракаллаху фикум. Къала имам Ахьмад, цо аьлла, фи риваятин, Ӏабдус бин Малик ал-Ӏаттар аьлла риваят ю, ялийна имам Ахьмад бин Хьанбалса: «Ман гӀалаба Ӏалайхим биссайфи», Турцани хьаяьккхахь паччахь бу, «хьатта сара халифатан юсамма ва суммия амирул муъминин». Цо Турцани хьаяьккхахьа, и хиллалц халиф хьаяьккхахь боху цо. Не просто цӀий Ӏанадар, хьаяьккхахь цо иза. Ва суммия, эла-кх цуьнах боху амирул муъминин, шарӀ дӀа а хӀоттийна, тӀаккха ду амирул муъминин аьлла-кх цуьнах. «Фала яхьиллу ли ахьадин». Цу меттиг шарӀ дӀахӀоттича бен важиб дац вайн, тӀехь дац вайн муьтӀахь хилар. ТӀаккха кхузахь дин бахьана долуш важиб ду вайн муьтӀахь хилар, а вуьшта дуй хьуна важиб дац вайна муьтӀахь хилар элира вай. Важиб дац вайна муьтӀахь хилар элира вай, баракаллаху фикум, хӀунда аьлча важиб бий, важиб ца хиларе йоккха разница ю-кх иза. ТӀаккха боху: «Фала яхьиллу ли ахьадин юъмину биллахи вал явмил ахир ан ябита ва ла яраху имаман». Мегаш дац кхунна бусалба сагана. Бусалба сагана хӀун мегаш дац? Аллахьций, эхарт денций иман диллина волу саг валахь иза, буьйса яккха мегаш дац кхунна цуьнан имам воцуш аьлла. И бохург дац иза бусалба наха цхьа радикальный действеш чу баха беза уьш бохург дац бусалба наха. ХӀа, и мегаш дац бусалба наха. Шен низаме хьада дезаш ду иза. «Ва ла яраху имаман», тӀаккха имам вацахь буьйса яккха мегар дац боху аьлла, ва баха боьлхий цхьа имам хоржий шайна юккъехьа, цуьнан как будто дуй хьуна массо а бусалбанех паччахь волуш санна, халифа волуш санна иза, радикальный действеш, зуламин чу боьлху, бидӀат чу боьлху, и ноль ду и действие, шариӀатехьа не принимаются эти действия. ТӀаккха Ахькаму султӀани ли Аби ЯӀла чохь дуьйцуш ду и жайни чохьа. Ва къала имам ШафиӀи чо аьлла-кх: «Куллу ман гӀалаба Ӏалал хилафати», бусалбанийн халифат хьаяккхи кхинах баха имам ШафиӀис. Турцани захват власти йина-кх, хьалхарниг дӀа а ваьккхина, захват власти йина-кх. «Хьатта юсамма халифа», цуьнан халиф алалца, «ва яжмаӀан наса Ӏалайхи», оцуьнан тӀехь, оцу имаман куьйга кӀелахь дон эр ду-кх вай, нехан ницкъ дон гул а бина-кх баха. «Фа хӀува халифа», халиф ву-кх иза бо, дукха болу, ницкъ болу наха присягнуть дина-кх цуьнан, всё, уже халиф ву иза. Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз хӀун элира, ницкъ болу наха, дукха болу наха присягӀ ца яхь, ша халифа вац боху цо. Наха ву бахар ма ца тоьа, хилла ца хуьлу иза тӀаккха, ноль хуьлу иза дуьйхьа. Даже зуламан царна дуьйхьа долу вариант ю вай юьйцург. Зуламан царна ца хилча, ва ма вац иза. И ву бехча, уьш лартӀахь бац. И бохуш берш буй боху ду вай. Къала имам Навави бохучу, имам Навави ШафиӀи мазхӀабехь волуш Ӏелам стаг ву, цо боху. أما الطريق الثالث فهو القهر والاستيلاء, кхозлагӀа некъ бу цо буьйцуш берг имам Нававис, зуламан царна хьарам агӀора дарж хьадаккхара. فإذا مات الإمام فتصدى للإمامة من جمع شرائطها من غير استخلاف ولا بيعة боху. Велла-кх боху имам. Оцу имамийн даржана тӀекхевдий-кх боху. Кхетий вай, шен тобанна царна дуьйхьа, и меттиг дарж хьадаккха, шарӀ дӀахӀоттуш дуьйхьа, хьалхалера шарӀ хилла, хьалха шарӀ хилла, хьалха имам хилла, хӀинца хӀорш бу-кх дуьйхьа дарж даккхийча. من جمع شرائطها боху. Шегахь бехкамаш кхочуш болуш имам хила, делахь зуламан царна дарже веа-кх иза, как сельджукаш муха деш хилла, допустим, дуьйхьа, или османаш муха деш хилла, шаьш вовшах байа а бойуш дуьйхьа. من غير استخلاف ولا بيعة, цхьаммо наместник, преемник, ду-кх вай цунах, преемник хӀоттийна вац и цхьаммо цигахь, я дуьйхьа присяга йина а яц цуьнан боху. Я дуьйхьа присяга йина а яц дуьйхьа. Я люди шуры, цара харжа а хаьржа араваьлла вац иза къоман юккъера, правовой пачхьалкх яц-кх иза бохург ду-кх иза. Амма дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа шарӀе хилахь иза, тӀаккха дуьйхьа присягехь наха, баракаллаху фикум, уже успокоиться дина, шарӀ дӀахӀоттийна делахь, тӀаккха дуьйхьа Ӏад а баха, шарӀе хилийта иза боху. وقهر الناس بشوكته وجنوده وانعقدت خلافته. Цо ницкъала нах шен куьйга царна, ду-кх вай, шен ницкъан царна кӀелбоьхкира цо уьш боху. Хили-кх хьуна цуьнан боху присяга тӀаккха, халифат хили-кх хьуна, имамат хили-кх хьуна боху. لينتظم شمل المسلمين, бусалбанех цхьа барт хилийтархьама, бусалбанех ницкъ хилийтархьама, цхьа пачхьалкх хилийтархьама. فإن لم يكن جامعا للشرائط, нагахь санна шегахь бехкамаш бацахь аьлла кхинца Ӏеламнаха. Условиш цуьнгахь яцахь, оцу имам вуй, цуьнгахь условиш яцахь, вай йийцина йолу أهل الحل والعقد, имамийн йолуш йолу условиш цуьнгахь яцахь боху. بأن كان فاسقا, фасикъ стаг ву-кх иза, масалан. Всё равно шарӀ дӀахӀоттуш ву шуна иза, фасикъ волуш а. Лозунг вуй цуьнан, шарӀ дӀахӀотта, дин дӀахӀотта, бен яц цуьнан лозунг. Не в государстве официальная религия ислам аьлла. Иза Ӏалмани идея ю иза, керстанехан идея ю иза. Кхетий вай? Керстанехан, керста идеология ю иза, бусалба нахана юкъе чу ялийна, государство чохь дӀаяздина официальная религия ислам аьлла хилар. И бусалба пачхьалкх яц, бусалба дин пачхьалкх яц иза дуьйхьа. Дино управлять деш, вай ма-аллара ду. أو جاهلا فوجهان боху, я жахӀил ву, я фасикъ ву и боху, и дарже веанарг, цуьнан ши агӀо ю хьуна боху кхинца Ӏеламнаха аьлла. Первое мнение ю, второе мнение ю боху. أصحهما, уггаре чӀогӀа ерг, то есть цӀена ерг бохург ду-кх иза цу шиннах, انعقادها لما ذكرناه. Мелла чӀогӀа ерг, цӀена ерг хӀун боху цо? Иза дер ю боху, хуьлуш ду-кх хьуна цуьнан боху и имаматал захват власти цо йинехь, шарӀ дӀа а хӀоттуш. ХӀунда бохуш ду иза? وإن كان عاصيا بفعله, ша Ӏеса стаг валахь шен действеш царна боху. Не ямарта стаг, не керстаналш дина стаг, цхьаверг хуьлу-кх риддат шина, Делах волуш долу хӀуманаш дина. Бусалба нахана дуьхьал ваьлла, бусалба дин дӀахӀотта дагӀаьча, шарӀ дӀахӀотта дагӀаьча бу цхьаъ. Вуьш дуй хьуна, керста нахана тӀе а тевжина, я керста нахе бусалба нахана юккъера хӀуманаш дийца а дуьйцуш, джасус муха хуьлу аьлча, джасус обычно дуй хьуна, къайлаха юкъе а веди, бусалба нахана, керста нахана дӀалуш хуьлу-кх дуй хьуна информаци дуй хьуна. Цунах джасус олу. Цхьаболу Ӏеламнаха цо дӀайолу информацига хьаьжжина хир ву иза боху. ТӀаккха дика ду, иза муртад хуьлуш а хуьлу, или золим волуш а хуьлу. Цо байъан болу нах хилахь, шен информаци царна цо зуламиг хьаьжжина наказани йийр ю цунна боху. ТӀаккха цхьаверг дуй хьуна, керста нах цхьанний барт бина, оцу бусалба нахана дуьхьал бовлахьча валахь иза джасус, я церан агӀо ваьлла дуьхьал болх беш валахь иза, бусалба нахана дин паччахь дӀа ца хӀоттийта хьаьжча, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ тӀехь, керста нах царна дуьхьал ваьлла иза Делах волуш ву, и саг дац. Иза общим бохург ду вай, хьукманаш ду шуна вай дуьйцурш шариӀати, Суратул Маида чу вахь, «ومن يتولهم منكم فإنه منهم», боху АллахӀа, царна тӀехӀуьттуш верг керста нахана, иза царах ву боху, бусалба нахана, бусалба динан дуьхьал ваьлла, дин дӀахӀотта арабевлла болчу бусалба нахана. ШарӀ дӀахӀотта, шарӀ паччахь дӀахӀотта арабевлла болчу нахана дуьхьал валахь, церан могӀарехь и ву-кх иза дуьхьал ваьлла, иза керста наха ву иза боху. ТӀаккха цхьаболчара и золимах ву и баха, вай ма-аллара, имам ТӀабарис далийна шиъ верси, золимах ву аьлла, ай, золима аьлча, динах волуш ву гу шуна, динах ца волуш ву гу шуна, дац, шиъ вариант ю иза. ТӀаккха, баракаллаху фикум. Кху кхузахь боху хӀинца гена ца долуш вай. Кху кхузахь элира, и нагахь санна иштта вацахь, фасикъ бен вац-кх иза, фасикъ, джахил ву-кх иза, масалан, невежда бохург ду-кх иза, шариатский знанеш яц цуьнан ду. أصحهما, нийса дерг шина дашах хуьлуш ду боху иза, وإن كان عاصيا بفعله, шен дешанца, то есть шен белханца Ӏеса валахь иза, за захват власти, ша нечестивец волуш ша дарже веанехь. И миччохь далуш ду? Равдату ТӀалибин аьлла имам Навави жайна чохь ду иза. وسئل سهل بن عبد الله التستري бохуш волу Ӏеламстага хаьттина: ما يجب علينا لمن غلب على بلادنا وهو إمام؟ ХӀун ду вайн тӀехь аьлла хаьттина-кх дац. لمن غلب على بلادنا, вай пачхьалкх хьаяьккхинехь цо, وهو إمام, имам ву-кх иза баха. ما يجب علينا, вайн тӀехь хӀун ду аьлла хаттар ду шуна, гуш дуй шуна? Вайн тӀехь хӀун ду? لمن غلب على بلادنا, вай пачхьалкх хьаяьккхинехь, وهو إمام, и имам волуш. قال: تجيبه وتؤدي, то есть تجيبه, цуьнан жоп ло боху оцу имаман, цо преодолеть, цо захват власти хьаяккхахь, цо и пачхьалкх шарӀ дӀахӀоттуш дуй хьуна, кхечуьнгара хьаяккхахь. وتؤدي إليه ما يطالبك من حقه, кхочуш делахь цуьнан баха, цо доьхуш долу, цо требовать деш долу хьакъах. Кхетий вай? Кхочуш де бохург ду. Ай, цо боху, шен муьтӀахь хила баха цо. ШарӀ паччахь дӀа а хӀоттийна цо, тӀаккха дуй хьуна кхечаьрга присягаш е баха цо. ТӀаккха и шен подчинение бохуш ву-кх иза, подчиниться де баха цунна. ولا تنكر فعاله баха. Цуьнан действиешна инкарло ца деш баха. ولا تفر منه, вада ма вада цунах баха, цуьнан муьтӀахь хила баха. Гуш дуй шуна? Стабильность хилийта боху-кх дино. Дино шарӀан тӀехь, Делан дин тӀехь, Къуръан и суннат тӀехь стабильность хилийта баха, цо мел нах байинехь а. Гуш дуй шуна? من تغلب, шарӀ цо дӀахӀоттинехь, Делан дин паччахь цо дӀахӀоттинехь, шарӀ цо дӀахӀоттинехь. Ай, керста нахаца дерг дӀахаддо цо, мостагӀий арабоху цо, кхиберш арабоху цо, получается, хьалха хилла волу имам араваьккхи цо. Амма керста нах чувале валахь, и вац шуна цига вуьйцург. وإذا ائتمنك على سر من أسرار الدين لم تفشه. Нагахь санна оцу имамо, коьрта ваьлла волчу имамо, хьоьга цхьа аманаташ довзийтина-кх, и имам аманаташ дуй хьайга довзийтина долу. Имам хуьлийла, амир хуьлийла, иза халиф хуьлийла, султан хуьлийла. И аманаташ тахана мел чӀогӀа мода ю оцу нехан последние 20-30 лет охьаховша интернет яьлла, и камера хьалха дӀа ма хӀоттина, хьадийца буьйлу-кх ша долу и аманаташ, къайлаха мел долу хӀуманаш, тӀаккха керста наха и жим-жим хӀумаш хьа а лахьош, бусалба дин бехуш, бусалба нах бехуш, сийсаз беш бусалба нах, бусалба динна шайн гӀуллакх хьадо оцу керста наха, мунепакъ наха. Царна гӀо деш, охьаховшина, третья сторона эр ю-кх вай, третья сторона, оцу керста нах царна хуьлуш йолу. Кхетий вай? Оцара шен болх хьабо-кх. Оцу мунепакъ наха дуй хьуна, оцу цомгуш наха, оцу хаварич, оцу бугӀаташ деш долу хӀуманаш, оцу керста наха шайн гӀуллакх хьадо-кх. Дала лардойла вай оцу керста нахана гӀо дарх, оцу кепара дуй хьуна, юкъе аманаташ ара а доьхуш дуй хьуна бусалба нехан. ولا شك أن هذه الحالة, хӀара хьал баха, تعد استثناء من الأصل وهو البيعة. ХӀара хьал дуй боху цхьа шеко йоцуш баха, исключение ю хьуна боху. Цхьаболчарна хӀума моьтту, хӀара захват власти дуй основа ю моьтту, оцу кепара галбевлла-кх тахана цхьаболу бусалба нах. Валлахи, яц. Цхьаболчарна хӀума моьтту, керста нах царна цхьаьний дуй захват власти основа ю моьтту царна иза. Иштта ма яц захват власти. Баракаллаху фикум. Кхузахь лууш дерг, бусалба нах шаьш еш ма ю иза, шайна юкъа определить ца дой, тӀаккха еш ма ю захват власти, и то исключением бохург ду иза. Бусалба нахана-м ца деза лартӀахь болчарна цӀий Ӏандар. Бусалба нахана Делан низамехь хила ма дезара, шарӀангахь дуьйна низам дӀахӀотта деза лартӀахь болчарна. إعمالا لقاعدة الضرورة, хӀинца хӀун боху кхо? Исключение ю иза баха, иза элира вай. من الأصل, основа, وهو البيعة, байӀат ю цуьнан баха. من أهل الحل والعقد, люди силы и власти, цара байӀат йо, присяга йо шуна баха. إعمالا للقاعدة, присяга йо-кх захват власти йина цо шарӀ дӀа а хӀоттуш. Практикуя баха кхинца, къаӀида ю, шариатский правила ду. الضرورة, необходимость долчохь, وهي تحقيق الأكمل للمصلحتين بتفويت أدناهما. Дарурат, то есть необходимость ю кхунна вай боху, тахькъикъ кхочушдар, хӀун кхочушдар? Лекхара долуш долу маслахьат кхочушдар бусалбачу нахана, بتفويت أدناهما, кӀеззиг долуш долу маслахьат Ӏадда а дитина, лекхара маслахьат кхочушдар. Бусалба нахана шарӀ дӀа а хӀоттар, стабильность хилар, иза лекхара маслахьат ду, Ӏанийна долу цӀий а, чӀира а АллахӀ дуьхьа йитар ду хьуна. Кхетий вай? Иза лахара маслахьат ду. ЧӀира, кхетий вай? Ӏанийна долу цӀий АллахӀ дуьхьа дита дитина, бусалба наха шайна юккъехь барт бина, цхьа маслахьат дина, шарӀан паччахь дӀахӀоттийна. Вукхана ала, хӀа, дац шуна. ودفع боху кхузахь. بتفويت أدناهما, лахара дерг дита дуьтуш элира вай, ودفع أعظم مفسدتين, дӀа а доккхуш доккхо долуш ду зулам. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, правила ю шуна шариатский. Аса цкъа хьалха дӀайоьшу шуна: لقاعدة الضرورة وهي تحقيق الأكمل المصلحتين بتفويت أدناهما ودفع أعظم المفسدتين باحتمال أدناهما. ودفع боху дӀа а даккхархьама доккха долуш долу зулама, уьш дӀабуьйлахь вовшах чӀираш йоькъуш, вовшах хӀаллакбеш уьш дӀабуьйлахь, хӀун хуьлу цунах? Бохам алсам хуьлу, пачхьалкх ца гӀутта, стабильность ца гӀутта, дин дӀа ца гӀутта, шарӀа ца гӀутта. باحتمال أدناهما, хила там бара кӀеззиг дерг бохуш. Кхетий вай? И кӀеззиг дерг дархьама, доккха дерг хӀаллакдой, шайн куьйга дӀадоккху царна. Шайн амал, шайн эгоизм хьалха йоккхий цхьаболчу наха. Цундела шайн эгоизм бахьана долуш, керста наха а гу бовлий, МуӀавияс ма ца магина дуй хьуна, Ӏелиний царна юккъехь цхьа спор яьллачу хенахь, Ӏусман хьокъехь лаьцна дуй хьуна, чӀир екъар хьокъехь лаьцна. Царна юкъахь дов ца даьлла, на самом-то деле дуй хьуна. И цхьа жима башхалла яьлла аьлла, вопрос шариатский ду иза, чӀир екъар Ӏусман хьокъехь лаьцна, жима вопрос дац иза, халиф вийна хаварижаш бай я ма бай аьлла вопрос дара иза. ТӀаккха Калбур Рум аьлла дахьийтина цо дуй хьуна, жӀалиг дуй хьуна, римляний жӀалиг аьлла. ХӀун башхалла ю Римехь хилча, Лондонехь хилча, Парижехь хилча, Америкехь хилча, Москвахь хилча, жӀалеш, жӀалеш ма дай уьш дуй хьуна. Бусалба нахана юккъехь барт бохабан церан Ӏалашо ю йоккха Ӏалашонах. Бусалба нах вовшах ца кхетийта. И бусалба нах цхьаъ ца хилийта гӀерташ, и жӀалеш дукха дуй хьуна бусалба нахана юккъе дӀовш туьйсуш, а кегий жӀалеш дуй, царна тӀехь девллаш ду. Церан амалш, церан дезаш долу церан эгоизм ю, шайн эгоизм царна вовшах еана дела, кхочушдеш бу. Бусалба нах вовшах кхета безаш бу. Маца кхетта, кхетар бу иза Дала мукъалахь, иншааллахӀ, бусалба нах вовшах кхетар бу, АллахӀ дуьхьа арабевллаш. АллахӀ дуьхьа боцуш, шарӀан дуьхьа боцуш берш цкъа а вовшах кхетар бац шуна, АллахӀа лардойла вай, АллахӀ дуьхьа доцуша, шарӀа дуьхьа доцуша арабевллачараха АллахӀа лардойла вай. بارك الله فيكم. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, тӀейогӀуш йолу тема хир ю: طرق انعقاد الإمامة عند الشيعة, шиӀиташ муха кхочушъеш ю шайна юкъахь имамат, ай пачхьалкх кхочушъяра, ай дӀахӀоттар. И дуьйцур ду вай, шайн хаттарш далахь хаттарш де.